Siguiendo con la intención del gobierno local bajo la administración del alcalde María Isabel Clímaco para ancha con el centro del pueblo, y habla el konsehal BG Guingona que hay continúa el rimpuja para el transferida del City Jail desde allí na Zone 1 para na otro barrio afuera del 7-kilometer radius, en particular para na Mercedes si posible. Según con Guingona, del año 2013 pa, cuando llaman author L con el SP Resolution 500 que ta propone para transferia con el City Jail. Actualmente, tiene kita yan file SP Resolution 500 del 2013 pa. Amo kel el to look into the transfer of the city jail, no? Kay ya tiene kita information antes, ya tiene kita information antes na el national government tiene sila pondo para mang-construct con el city jail. Tapi di lang sila pabor con el local government busca area on demand transfer. Now, del 2013, kung man follow up kita se, iabla el national government, no hay sila pondo to construct, no? So el ahora sa responsibilidad sa del local government, yeah. Necesita según tiene más ancho calabozo el ciudad, considerando kay presente tiempo, yaman lampas siya el número del mga inmates da City Jail compara na kapasidad del facilidad. Con el presente situación del mga inmates na City Jail, hindi masigún este ay pasa na United Nations standards. Hindi pa sigun convicted el mga inmates, por eso necesita siempre que en buenamente el di la situación adentro del facilidad mientras ta espera con di ila kada cual mga trials. Pero conforme está, mas bueno pa sigun el situación del mga preso na San Ramon quien convicted ya compara con el situación del mga inmates na City Jail. Si mira ustedes, in, el ratio del ano ben ipit dol, dol, in short dol sardinas sila ya. Dol sardinas gad sila and yung kwento tamen nyo kung el uno worker antes del BJMP, el mga disease, infectious diseases alya, mga viral infections, tamang kalayat por causa gani bien congested gad sila alya. Necesita también según kita con el City Jail na Zone 1 por el razón de seguridad. Mucho según mga establecimiento na alrededor del calabozo que posible sale afectado, en tal caso ay tiene jailbreak. El City Jail diaton, sir, kagat ng mga kwanto sa importante establishments, no? Sir ka ng mga government agency, tiene eskwela alya, tiene barangay hall alya. So hindi na conducive for have, eh, or for hosting a city jail. Mientras tanto, de más temprano, ya menciona el alcalde María Isabel Clímaco na uno del sumaga press briefing na City Hall kahit suporta él con el transferida del City Jail. El gobierno local, según él, ay busca lote donde puede transferir con el City Jail, pero el gobierno nacional, él ay dale fondo para construir con el facilidad. Y habla pa el alcalde kay Chenya sila tamira tres posible lugar donde puede transferir con el facilidad. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.